Begini aja Klis, kita berdua mau bantuin lu. Mau cari inspirasi. Kali-kali aja Pak RT nggak jadi nurunin gaji lu. Ya nggak, Mon? Iya dong. Wah, kalau lu berdua udah dapet inspirasi, lu berdua tolongin gue ya, supaya gaji gue nggak diturunin. Nah, tenang aja, Klis. Kalau kita udah dapet inspirasi, bakalan gua kasih tahu lu deh. Ye. Oh ya, Klis. Kita berdua mau Lihat nih, akibat SKB 4 menteri, banyak perusahaan yang mengeluarkan karyawannya. Waduh. Berarti makin banyak aja pengangguran nih. Hore! Semakin bertambah aja komunitas gue. Kok kamu malah seneng sih, Mon? Kasihan mereka, Mon. Kan nggak bisa menafkahi keluarganya. Mon. Lagian apa maksud lu dengan komunitas lu? Gini, Dol. Yang senasib sama kita kan semakin bertambah. Jadi kita nggak perlu malu lagi disebut pengangguran. Kita? Lu aja kali, gua enggak. Hei. Aduh, Dol. Berhenti dulu, Dol. Kenapa, Mon? Ada yang demo nih. Mana yang demo? Orang kagak ada siapa-siapa. Maksud gue, cacing di perut gue nih, lagi demo. Oh, begitu. Coba gue pegang perut lu. Waduh, gawat nih, Mon. Gawat kenapa, Dol? Gawat, Mon. Cacing-cacing di perut lu udah mulai anarkis. Bawa-bawa spanduk, bakar-bakar ban. Kayaknya mereka nuntut kenaikan gaji, Mon. Ah, gila lu, Dol. Emangnya cacing di perut gue buruh? Lu yang gila. Udah kebanyakan nonton demo sih lu. Klis, kenapa lu? Ditekuk begitu kayak ketek. Ini, Dol. Tadi Pak RT bilang katanya gaji gue bakal diturunin, Dol. Loh, kok gitu sih, Klis? Kalau gaji lu dikurangin, nanti sumber penghasilan gue berkurang juga dong, Klis. Lu kebanyakan tidur kali, Klis. Makanya Pak RT mau nurunin gaji lu. Kagak, Dol. Pak RT sih bilang karena faktor krisis global untuk mengurangi anggaran RT. Oh, begitu ya, Klis. Kesian lu, ye. Ah. Begini aja, Klis. Kita berdua mau bantuin lu. Mau cari inspirasi. Kali-kali aja Pak RT nggak jadi nurunin gaji lu. Ya nggak, Mon? Iya, Dol. Wah, kalau lu berdua udah dapet inspirasi, lu berdua tolongin gue ya, supaya gaji gue nggak diturunin. Nah, tenang aja, Klis. Kalau kita udah dapet inspirasi, bakalan gue kasih tahu lu deh. Ye. Oh ya, Klis. Kita berdua mau minjem duit nih. Buat apaan sih, Mon? Ya, buat cari inspirasi. Ya nggak, Dol? Iya, Klis. Inspirasi itu akan muncul kalau duit lu juga muncul. Terus hubungannya apa sama duit, Dol? Oh, hubungannya sih baik-baik aja, Klis. Bahkan sangat dekat sekali. Nah, Klis denger ya. Perut kita berdua kan lapar nih. Nah, kalau perut lapar, mikir buat cari inspirasi juga susah, Klis. Oh, gitu ya. Ya udah, Mon. Lu gue pinjamin duit 100.000. Nih, Mon. Nah, gitu dong, Klis. Tapi inget ya, Mon. Kalau lu udah dapet inspirasi, ajak-ajak gua, Mon. Iya, tenang aja, Klis. Dengan uang dan perut kenyang, segala masalah bisa diatasi. Sip, Klis. Ayo, Dol. Ayo, cabut. Yo. Gua jadi bingung. Udah gaji gua diturunin sama Pak RT. Gua malah ngasih duit lagi. Hah, kayaknya gua ketipu lagi nih. Engkau sarjana muda, resah. Kalau saja aku bukanlah pengangguran, dapat carikan. Jangan bilang tidak saja. Menangis, kok nganggur sih? Emang enak udah nganggur terus nangis. Gue heran, Dol. Kenapa pengangguran di Indonesia tiap hari makin banyak aja ya? Sementara lapangan pekerjaan makin dikit aja. Lu kagak usah heran, Mon. Rakyat di Indonesia ini cuma dididik buat nyari pekerjaan, bukan untuk nyiptain lapangan pekerjaan. Ngerti gak lo? Gua ngerti maksud lu, Dol. Ya ampun, Mon. Goblok lu nggak hilang-hilang sih. Nih, coba lu perhatiin ya. Setiap orang tua yang punya anak, pasti nyuruh anaknya ke sekolah. Hah, biar ngapa yo? Biar pinter. Nggak oon kayak gue. Lu nyadar tuh. Selain itu buat apa lagi ayo? Nyari pekerjaan yang enak. Ah, itu dia, Mon. Mereka kudu kerja di perusahaan orang, biar enak. Gaji gede, ya kan? Lapangan kerjaannya banyak, begitu. Oh, berarti kalau kita kerja di perusahaan orang, kita kuli dong, Dol. Hah? Tuh kan, lu sih ngomong kuli. Kulinya asli dateng tuh. Brengsek lo, Dol. Ngatain gua kuli. Katanya lo berdua mau ke pos gua. Udah gua tungguin, nggak nongol-nongol lo. Itu dia masalahnya, Klis. Kita belum dapat inspirasi. Ini lagi nyari. Iya, Klis. Duit yang lu kasih ke kita, itu belum cukup untuk kita dapetin inspirasi. Emangnya ada yang jualan inspirasi, Mon? Ada, Klis. Tapi jauh banget, Klis. Di mana, Dol? Kalau lu mau tahu nih, kalau dari sini mentok belok kiri, mentok lagi belok kanan. Di sebelah tukang tambal ban tuh, Klis. Ah, itu mah warung nasi Padang, Dol. Iya, Klis. Lu tahu tuh. Nah. Kamu, Mon? Ayo dimakan tulang ikannya. Tulang ikan? Emangnya teman kucing makan tulang ikan? Bukan itu sih, Mon. Tapi itu loh musuhnya kucing. Musuhnya kucing? Tikus dong. Pas Simon ngomong-ngomong tikus, tikus ngomong tikus. Daripada lo anaknya tikus, tikus nying-nying. Udah, jangan pada berantem. Oh iya, Dol. Mama minta tolong beliin gas karena di rumah gasnya habis. Nanti nggak bisa masak loh. Kan Mama udah ada langganan gas, Mah. Bukannya dianterin, Tante? Justru itu, Mon. Tadi Tante udah pesen gas, tapi semua pangkalan pada kosong. Gue bingung, Dol. Program subsidi gas kan baru. Tapi kok stoknya udah habis ya? Karena gue tahu. Lu tanya aja sono. Kalau nanya makanan sama gue tahu. Kebetulan, Dol. Gue mau buka usaha makanan. Kira-kira makanan apaan yang laku ya? Ah, gampang, Mon. Kalau lu mau dagang makanan yang cepet laku, lu dagang aja nasi kebuli di pasar induk. Tanpa dipungut biaya, Mon. Pasti cepet laku. Maksud lu gratisan gitu? Emangnya gue mau buka yayasan yatim piatu apa? Waduh, lapar juga nih. Makan dulu ah. Bang. Ya. Ketopraknya satu. Pedes. GPL. Apa tuh GPL? Gaplok. Gaplok. Gaul dikit dong. GPL itu nggak pakai lama. Oh. Mau nanya, Bang. Ngomong-ngomong, jualan ketoprak gini punya apa aja di kampung? Ya, lumayan sih, ya kan? Truk saya aja 3. Rumah tingkat 2. Sama istri 4. Hah? Yang bener, Bang. Kalau gitu untungnya gede juga dong. Ya, begitulah. Emang minat di tukang ketoprak? Siapa tahu ketepak kayak saya kan? Ya, saya juga pengen pensiun. Udah lama jadi tukang ketoprak.